Hamren along bohag bihu mesen pen kata London. Boksong hemrong rang along kra tumpen mei kapadopong. Ingin Kristir ke Basam University Silchar Convocation along kiduna tum mesen pen hem hong thu nang kacile. Non ke bihu aporlo asame sakhe atum jutang kangthir non apor ke asame sakhe atum aningarong bohong kacipi apor chitlo asam angkang pida non ke bihu ka talondun chimit mesido lason sa ningkan wangason hamren along ta bohak bihu talondun labangso ajai meg hamren along sopi multi utility boltinga theng no along sei pada ponlo labangso me along hamren municipal board award commissioner moniram teron long kendro hanse krishna sharma rup singh kropen chenglo atumta chetong dun renti hamren pen rostam inti report manong Nizang Karbi anglong dua ramla constituency arlo Boksong hemrong rang along habar Karbi rong asarami atumpen mei kangnipong aru nipai keberni si labangso ajai meg paman ponlo labangso me along kyongdong rong asara tumta chetong dun rinti me along jasemet Karbi rong asarami atum akimang traditional village council pen village court chun wek nang ji pohelu lasela hai ka chun wek je pansi me along bidi sore chipa choi pon rinti jasemet rong asara tum si long ria long bisar kindar ke chipari deng long nang ji pusi ke hang pada pon wat hatang sopen crossing teron report Manong News. Ya, kalau nili tu lah bangsa Karbi orang sana mereka seng nangkop ke, mohon tu nili rata tengok kan nili lo. Karbi akhir isi jutang do jubat do lun do tomo do non cot kali aku pen tugas sana din pen rong sukim pensi wang bom si ke Karbi. Jutang do jubat do lagi si kai kang tim puji bom si tami dak racaria song pen seng lo kaprek asong tum la sorong sana mereka sorong sana tum han ke berti bajok kai tum bisa velo kindara velo ayo arona velo tanga velo sat kampo chakal jam to masi siplang velo labangso ar akhei ansu se paminangi bote rong saratum itum isia song seng pen khei dum hana hakwa te hakomang itum kirim si bidang ko pen itum yong sia song yong si dudun de lo bote labangso jutang so jubat ilitum rong saratum imana vi teng ve dim ve klong ve chot kalido khei masi jutang masi virdat po bisar kindar masi avedat po yang jiri cian sita lo cian sita ani piar mu pi cian sita bisar kindar avedat po sojok sini ditum labangso ATVC mate traditional village court ni tu bachang tapi labangso village court non la rong lon cholang sita mini ditum lama hala habi tum han pinpu tum han ta adi maklong ti isi thita rason thik pinangji labang ke ni tum village court tu bangkala rong lo lapen ke subordinate court bang ke habi tum dolong langji lapen ke district court long bang ke pinpu tum dolong langji ana sini tum labang so bisar kindar ta chogi lapen ke hala ni tum TVDC ke chesong ta rong rup ni tum heme jangre pupum pohong jo rong ke rong badang masar ka tap kabi ha ni tum rong chukim lu pen ha sut ke to konsil avadalo jakong avadalo sitan ni tum puchari ni tum rong mekar methi tum pen ni tum punchirung cherek pen jutang pareng nang jiru bat ring aron dunang ji atang dunang ji busi mekar mi tum pen aning kan bang adam puno asar puno kata puno karbi puno rafkar puno rong puno chirung bom bomlo sitan non ke ni tum konsil dulu konsil dukok pen non la TVDC asam long mangke la ke ponsayet pulo sida me daga bange ponsayet aron mangke nang bilong le lada karbi atum hakko pen darong chuki aron do ate ponsayet pulo te hala bangke kithir the rong asar lagi ningkan popo rong asar jo nasila daga bangke hakko harni penda choklim jo kithir thip arong arong rupina pulo daga bangke la hakko aron teng pensi bangso konsil bangke nang pinangji la pela bangso konsil ban sini litum heme jangre pupum pohong la penke jo adam asar kata karbi no kisum penang ana ake jok duji lapen ke nilitum rong ke rong ovadim sitame nilitum jo nilitum hafi sara tipit ta nonanta thangnat age nanti evelang lahai ta nilitum keciklem sidam phan noningkan trok sikep antang lo tonsil ke sari lasilahai neo nama thake lasino nilitum Kedam tangaru ni phai pho trok lapen toxian pani thom Assam University Silchar convocation padu ponlo hala bangso convocation along pharo akar beri soi janga tumta chetong dun rentilo TDC PG MPhil PhD penchenglo kake hokalo chen dun rentilo lason si difo government college along penta graduate ki untang ari soi janga tum chetong dun lo alang le tumta Silchar an pali dun se amethang ke hokalo mati certificate sharing dun rentilo labangso jai megalong difo government college geography department pen simanta phukan
Education Department pen Paromita Kar lapen Kopeli College Hindi Department pen Parbati Kumari atum seranong itame mate gold medalist si palong dun rentilo tangte convocation along ke pare dona risoe jang atum pen kopi silam theka chepaklang ponma elitum lakpon iksenang Rostom Ronghang report Malong News bang gela hano kedam tang ni phai ho la pen pini ni phai ner kepan Assam University along ni tum Defu Government College pen lokachari ari sui jang pen itum hala bangsu graduation BA BSc BCom ke pas tang atum kedam tang ani Karbiang Long Autonomous Council CM Dr. Tuliram Long hang aphan ni tum kachuning gira mateng pen bas nang pidun nang ji po pen ni tum phanang pidun si la pen ni tum phan kedam kewang jang thu phan ta melang li kirap chitonang pidun si ni tum lang li phan churu par piglo la pen pininga bangge si ningarong memi alam Defu Government College pen Karbia khai kandidat pusitami bang hini isi gold medalist laso anong i kelong dundo la pen kopili pen inut kadok me panglong pen Karbiang Longwan bang thomlong dundo la pen ni isi tuning riji kang tunga bang lalo ke bangji langani sitami litum Karbia khai andu se ke prangon thekji aphan lokachari kachihungun thegi aphan litum uwi ki miatum boridun pingnangji la pen ni tum jogjak sitami ke bangji lang non kosonsi kecari kelidam de kecokram de longan sitami ke bangji langani bang cepakeng bonsi kai ke bang long cepati ahong kelam long ni tum ta cepati don pubusi Paspen keram bon same Halloween ang bong same ni tum mesen pen etum kale long same ni tum ningarong piglo pen hapu pen ke chawang un same ni tum thang ka siksa ka we la pen kisung ke boy ka we la pen gari motor same ka hino thang ta we ni tum Halloween ang bong same ni tum damlong le pina tawar same tum damlong lo la pen thek pon lo pina na dim ni tum lang pon long lo ningarong meme si ning chi bipon meme ke dam ke wang ho ni tum la puson sami ni tum thek pon long la pen ning chi bipon ni long son to pik on lo la pen ni tum ka chi wang sa tamela so to war thak thak mo sin ni tum chi wang lo la pen ni tum hapu pen chi wang jero wang pen ni tum adap hamren workshop lo sin ni tum ka do be ching room sin tum harak same adap an maden tum choran cho et se dak tan sin tum ako thot to da adap rang se di future ang to lo la pen non dak ni sem ni tum na pale long pa me pas me ni tum ning rong perfect lo tum ka do ko ni tum dak pen ka dam so asni Nong nam ka thang phong kang thilang so lang suna long taka saur pang cheng tang le kang thilang so lang suna long kang ri kang krang adim ke man de jiang ring si do bom le Forest Department atum kapin khada rona tang ta kroi kre tang le kang thilang so lang suna rom lang chinglu long le pu forest asai kam atum pen kapin khat ke non ke chini nia son si penangan atum chekrong det le la so jo kang thilang so lang suna rom amat sika chinglu ka ching thia dim pe man det le lan chot kali si kang thilang so long non ke hora bong sang somang som nang man det le karibiang long along lang sun ke lang mia nong ka thang klong polote kang thilang so lang sun ta isilo labang so lang sun ke dam tang penangan aning kana prang asuk tiron iam ki khidun bom hotsi labang so lang sun ke lang adim amen pache thang pon le lapusi bang bom pen piniar ni non ke do bom karibiang long Autonomous Council deputy speaker itesin hi setame salok dun thulo lapena lang sun chot kali non ke adim ta kelang ining kapang sam do bajok anong che thang ik pik bin nong le non apor babi theng prang lir seng sang se chehara theng pi kapang phar kelang a bolon do pik chen nam le bon tang bong malom ason sonalam nang ke do pen la an set apot an so se pang thir jir se adim palang menang anong pache thang nang munnak nang pokama thaji kali non ke moni ratum lang chinglu long le padim ta chinglu ret theng prang lang roi lang jeng aphan kama thaji kali non ke moni ratum aning hanga lingsi cholo jun hora bong lang bong la pen chiba hom politin hei huita aning hanga lingsi kebar theklong rong lo adang thepi pen dustbin isibet ke som lok si theklong lo la si kebar adim ka vedera jok moni ratum aning hanga lingsi kebar rong ajok kasa ur bat kraga som si theklong lo lapuan kili reseng sang pen chehar kapang pharalon ke do kelang ining kapang samapor kang thilang solong ason son dustbin se mar pen bi ora la puson peman medera son te anso se kemeji apod lo ala se kado kabya moni ratum ta kama tha chikirla pen ke chu ke junta chovet dovet ra kebar ja son doan pusta towar lang hai huya long war bera kapang there jirji afan kama tha pona kenang sot binong lo kebang jilangar ni tourist la pen forest sai kama tum pen ardi pi pen la hai kelang chari duna kenang sot binong lo bang sodim kalite kaprek kelang mesana lang suna long kapasa ura son se dakta manrong ji la jila hai kapater kapasa ura putha kelang dam ning karong kachipida matumta munthi wek nang po la pen tu hada kelang charia forest sai kama tum sitame kapang thera hir RDP wek nang po news desk report Malong News.
ni tum kelang bom lake Malong News 24/7 ham phanga pharman klar da ka birta.